tha mi airson bruidhinn mu dheidhinn teileasgòp a tha gu math sònraichte. Ach chan e teileasgòp àbhaisteach a th' ann an teileasgòp Sheumais Webb, agus leis nach e, bheir mi an t-ainm ceart dha. An James Webb Space Telescope, no JWST. Wow! Nach e a tha brèagha? Nach e a tha glic? Nach e a tha cudromach? Ò, càit an robh mi? Ò, aye. Teileasgòp Sheumais Webb. Chaidh 26 bliadhna de dh'obair chruaidh a chur seachad gus dèanamh cinnteach gun deigheadh am pìos uidheamachd a tha seo suas dhan fhànas. Agus 's e mìorbhail a th' ann gun do dh'obraich e. Dh'fhaodadh 344 rud beag teicnigeach a dhol ceàrr, na ceudan de thrioblaidean a dh'fhaodadh casg a chur air a' mhisean. Ach cha deach càil ceàrr. Chaidh cùisean gu soirbheachail agus cha chreid sibh na lorg sinn. Seo a' chiad dealbh a thog an teileasgòp. Cruinneachadh de na mìltean de reul-chriosan no galaxies, gach fear dhiubh le na billeanan de rionnagan, dìreach coltach ris a' ghrèin. Ach seo an rud as eagalaiche. Chan e teileasgòp a-mhàin a th' ann an JWST, ach inneal tìm. Tha an dealbh a' sealltainn mar a bha an cruinneachadh o chionn 4.6 billean bliadhna. Cha bhi sgeul air tòrr de na rionnagan am broinn na reul-chriosan seo an-diugh, oir thug an solas a tha a' tighinn bhuapa 4.6 billean bliadhna mus do rug e sinne. Tha sinn an-dràsta a' coimhead a-steach dhan àm a dh'fhalbh. Nach eil sin dìreach smaoineachail? Ò, mo chreach. Tha mi a' faicinn air na siostaman againn gu bheil sprùilleachd a' dèanamh air an t-sèitheach-fànais. Ò, mo chreach. Feumaidh mi an cùrsa atharrachadh. Feumaidh mi an cùrsa atharrachadh. Ò, mo chreach. Ciamar a nì mi sin a-rithist? Ò, aye. Pùtan a tha seo. Ò, mo chreach. Feumaidh gun do bhrùth mi am pùtan ceàrr. Uill, chan eil roghainn eile agam. Whee! Ò. Ò, mo chreach. Uill, nach math gun do dh'obraich sin, agus tha mi cho taingeil gun do dh'ith mi buinneagan Bruisealach na bu tràithe. Co-dhiù, leis gu bheil mi air ais gu sàbhailte san t-soitheach, tha ceist mhòr agam dhuibh. A bheil beatha sa chruinne-cè? Sin agaibh beatha a bharrachd air a' phlanaid againn fhìn. Chan eil freagairt deimhinneach ann. Chan urrainn dhuinn ach beachdachadh air a' cheist mhòr seo. Agus sin na tha sinn a' dol a dhèanamh an-dràsta. Smaoinich mu cho mòr 's a tha an cruinne-cè. Tha fios againn gu bheil barrachd rionnagan sa chruinne-cè na tha de ghràinean gainmhich san t-saoghal. Tha sin a' ciallachadh gu bheil an àireamh cho mòr 's nach gabh a thuigsinn. Tha cuid de luchd-saidheans a' smaoineachadh gu bheil e cho mòr, agus fuirich air a shon, cho mòr ri aon agus an uair sin 24 neonian às a dhèidh. Ach seo an rud as eagalaiche. Dìreach mar an rionnag againn fhìn, a' ghrian, tha planaidean aig a h-uile rionnag, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil an àireamh de phlanaidean gu math nas motha na an àireamh de rionnagan. Agus tha tòrr phlanaidean ann a tha gu math coltach ris an fhear againn fhìn, leithid Proxima Centauri b agus Kepler 186f. Ge-tà, agus seo an rud, chan eil fianais sam bith ann gu bheil beatha air gin de na planaidean sin. An dùil a bheil sinn dha-rìribh cho sònraichte agus nach eil caraidean againn? Dè tha sibhse a' smaoineachadh? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil beatha ann, a-muigh an sin an àiteigin, ach gu bheil na h-astairean eadar na rionnagan fada ro mhòr airson conaltradh sam bith a bhith ann eadar iad. Ach mar a thuirt mi na bu tràithe, chan eil freagairt ann fhathast. Ò, mo chreach! Creutair fànais! Cò chreideadh e? Ò, mo chreach! Houston, cuideigin air creutair fànais a nochdadh agus feumaidh mi dìreach a bhith, tha mi ann am fìor èigean. Tha sibhse gun fheum air tuilleadh, tha sibh a' smaoineachadh gu bheil sibh cho sònraichte. Tha mise eòlach air biastagan beaga fànais a bhios ag ithe bhoireannaich mar sibhse airson bracaist. Houston, cuidich mi! Cuidich mi! Tha sinn gad chluinntinn gu soilleir, a Speirdre. Na gabh thusa dragh, gheibh sinn air ais thu gu sàbhailte.